ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯩ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯏꯁꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯆꯦꯛꯂꯥ. ꯑꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯥꯅ ꯁꯛꯄꯅꯤ ꯏꯁꯩꯁꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯁꯅamꯅ ꯔꯤꯃꯦꯛ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ. ꯃꯥ ꯀꯣꯄꯤꯔꯥꯏꯠ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ. ꯁꯤ ꯏꯁꯩꯁꯦ ꯑꯩ ꯕꯦꯛꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯍꯥꯞꯀꯦ. ꯂꯦꯠꯁ ꯒꯣ. KOINA PAIBI CHEKLA Kau lama berdiri singkirku Keribun bertaja Bermakna adopsi berdepau Tempiraku Nanggung ai jeram ge Mai kayen jeram ge Lâm lan bởi đi Uram gadara lai đem đi nắng nở Nung đi nung si bơ nụ thân lơ bơ thơ môi Cần lâm gadara ba mô bi nắng nở KOINA PAIBI CHEKLA